BJP pen kaching thur ke wanang kok ke APHLC phan ka phiria jok chot lasia hok pet kaching thur ke wan ke APHLC hanlo West Karbinglong constituency sirke parlo all party hills leader conference APHLC regional political party tumpenta dokok sangkok ke wangji surini rain koratro legislative Assembly long MLang hoya Parman kili kachipati kachipahay dunji rongato kano polling station along tin kahumri ponche pansai kedeng long pini lakhapli Socheng MSC constituency ke parlo hamran nong supi pen kahelo kilometer troxy nerkep adim Langmek-ang PS along all party hills leader conference thihek pen APHLC tumpen constituency kachipuri along APHLC Rongkhang constituency committee bitung tumpen wangsi ahok achualam thantekangsi aning pathetikang Non BJP Sarkar kichari ke kahengno akam ki klematum maphan aman ki pi poho karwa ke kanghua phan aman ki pi ateng luputa melong ar bokpon APHLC Central Committee pen majok phanle Amri Ale constituency along MLang hoya phan kachidan dunji ticket ki pi mate kangwa along kadukaveta ador ki so vote ki pi pen kachipa hai dunjia phan chuningrilo Halapu Langmek-ang PS ke namtang kili kalong kadukawe pharo ke thomra throke voter list along aphaido laswang bong pensi BJP aphan vote paking ko raisi pensi paremponlo non ke wang GML kili kalong voter pak phokep athak pensi paremponji puta Langmek-ang APHLC ame phu babuteron papen haladak chirok togara tumpen chithaninti rarame pike pa do along Jonathan Ingti kathar pen lamthe ke jaya hud BJP yang bong group kimi la pen abando la group hinyang bong sitame mass joining armu aphai kachithi kalong isi bepar thedung ke claim kaching bai son si theklong la anang bong sitame APHLC si haidun bomlang BJP along RSS BD ke claim ke chok che jok akele karbi akhe tangka kadure ke dokko jok methan ador ijon pen suri cap crepe hoke long Bonta sarbimartum ornodoy tangka suri sira pharohini rap phoke pensi BJP along ador kiso ningkan phwa baha chojor nang kokputa risika milik pi pen arbo APHLC tum re-election chobai det puke angkur kavelam state pen 6 schedule alu arona vipin pen general election nang kapedo along Karbinglong Thomas Council kichari tum ki kham khedun thek chichak prong apotsi re-election pedo det lo pusi akoi pipon APHLC pen registration ki claim pon chubaibe laso potsi non Delhi pen registration alo jai kathara long nangli et loputa sarkiri rong phar pen rarang no lam thi ke than paklardun BJP hatum mass joining ame ki bi ke pardun ron ke APHLC nang haidet na kapheri ajok luputa jongpon Pinya me Rajasti so aluhi sarpoman pen kachi tong dunalong lakhain koi vothar langso LAC APHLC ame phu Bikram Hanse Risika milik pia tum pen kachenglok lakha pli Socheng MSC constituency APHLC me phu Vidya Singh Teron Kongchun Bang Chesterfield Crow atum ongdung armuche todun si RD dojot pen me pedo BJP atum non ningkan kep pleng rangrang lo non latum ladak kachari ta state along punon apan gadak council long pusita lasi Latum ladak power wang prang Karbiang long power wang prang ke latum ningje ke we have a small state agenda hemprek so ke selam je phana agenda do itum long pulo made di apena ke article 244A India constitution se ke tokdo gente asila ke na implement pipo pusi aprang deputy prime minister el ke advani pen chenglok hala Rajnath Singh mata dokmukal lo wanglo nije lo la pena sodung Narendra Modi prime minister ke haita wanglo Amit Shah ke haita wanglo India president ta ladak wangalo Punotang te BJP atum ningkan cap kachari ke autonomous state one etang punotang te hala so rada phan ke chakateng punotang te lasin non ningkan cap chonghi dog lo sita autonomous state mata article 244A bangke non anta pachun de khedalo apor si pini Karbiang long rat phani le pachini kang tunga bangke la hello non la upcoming 2026 MLA election ahut non election phan chikloyon pli ba chikloyon pho tolan la chikloyon pli chikloyon phong bong jong si Karbiang long upon central government atum India prime minister ponon ba home minister pen home ministry pen yong si Karbiang long phan article 244A nang ke implement pilo polo tang pe Karbiang long arlo ke do Karbiang long arlo ke do arab doan dat BJP pukalilo kat do ke arab tum stame BJP aphane bot pilamo le pui bangala le seta la chiklo jon pliang bong yong si
la chikloyon thom chikloyon pliang bo yong si autonomous state mate article 244A Karbi Anglong apan pa implement pi tek thedak wan tek thedak kulo tang te non ke do bom BJP apan ka support bom Karbi Anglong ara tum sta inuta e pakta BJP apan vote piri abre social media pang dak thabre labangso a registration ke claim ifan ke bill hi ke nili mata dulu ake hai bikroman se dulu itu masar jai ka thar dolo samson teron dulu bill hi damlo election commission of India office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicherap nai chetodun pena jok tangka poisa sap ki sup ke churung pena jok affidavit nai bang pharu siman affidavit a documents anta election commission of India long tum pidam elo lapen batai ke thong se damlo gedi election commission of India long a phi bangel ituma dak motha dangso president bikroman se masi bill hi damlo election commission of India long lahai documents pidamlo kaddo we all clear Nasi clear eta PC election commission of India pen recommendation isya lo tame ituma APHLC president ituma sar jai ka thar phanang lo elo jong se claim clear question nang loi mala bilhi pen nang loi mala election commission of India pen dak APHLC president ma nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bangke nang lo elo sar jai ka thar lo lapen ili tum ke claim na ya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC pen ke claim na ya kam ana bangke litum claim lab lo non bangke litum APHLC bangke ka chong hong cholo Hamren pen Daniel hi Karbing Long Life